Ngaonga mongmei taibu jingne atau achang abu ngau panang. Respected chairperson, Honorable MLA YM Zunlong, Government of Nagaland Kohima, Wakhaban, Nguyan, respected Chingphoi chairman, all the delegates of different villages. Konyak ngau ma, ngau nei. I kama tawa, achenga, along yalai. Phum ngau ma, phum sa ma, i neng, i jo, no mana along yalai la. Adau chim nei. Teman moi ye tan chai lak pa. Nagamese teman, Nagaland gos ma. Ikhan. Yadi, aji din bahan nimite bishi khushi pai ase, moi khan sob pra Isor ke dhanyabad poila dibo. Chingphoi Wakha to Phum Konyak majo te sobse dangor bosti to Chingphoi. Sobse dangor morom to Wakha. Itu pra iman manu pra napara RCC ghor banai na aji eneka moikhan khushi din pabole dia ke bishi khushi pai, etu poila janai di ase. Second te, Chingphoi, Nyang Chingla, etu major laga relationship to ki? Aji Nyang Chingla moi to kili aise? Etu najane. Apuni khan Chingphoi. Kili jana nai? Kowa nai? Kili paurise? Napauribo lage. Ami tu ase. Chingphoi ki, Chingla ki, etu duijon major ki ase, etu ami ase. Apuni khan tu pauri ase to. Chingphoi, Chingla major hi nohoi. Ubu bi Chingphoi nisina, Wakha nisina, Nyang major te ekdom chutu morong. Chingla pan bi ase. Hoile bi relationship bana to kobo hoile Phum phale to bishi nai. Konyak te ase ami laga relationship. Ami la kokai bhai, jui mai. Chi pra to, chi te chi. Wakching te Wakching, Wakching panla. Chiyong te, Chiyong Longpho. Nganjing Angpan. Jaina Tamlo Tanhai. Tamlo moikhan to Ongpang koi. Aina Chingphoi. Itu major te bi sobse morom kura. Ami karne lagi dia. Ami ase koina bhabna kura tu Chingphoi. Itu moikhan major te bi Chingphoi. Itu kile? Chingphoi to kowa khan pra koise. Yate thakule nohoi to. Upor pra Chingkhu aha to kote napoi. Wakching aro Wanching major te ekta bacha pai na ase. Wanching ai kena Nyang Ubu ke koi. Wakching Wanching to, "Apni sabi, apni sabi," koi na patisho bola. Hoile bi Wanching pra duijon major te ekta bacha tu lagibo. Duijon laga hawa pani, biya hobi bhal hobi, itu Sinpong Kanyang kuribole, khobor dibole. Wanching ai kena, itu mati to, Moilem Angba pra, ami ke apni khabi, koi kena di dia mati hoile bi, apni ke di dile bi, duijon la bacha to, bacha karni lagibo. Yate nai nikobi, acha kobi. Koa bola, ami nilagibo koile to kot thakibole? Tumko aji. Hoile bi Nyang Ubu to, hobo to, koi kena lagia. Itu ase de. Itu kile nikoi di? Na koa nai, Ubu khan bi. Chingbo, apni khan ke. Na jani na koa nai. Nikoi thakile koi dibi, bacha khan ke. Moi khan relationship to itu ase de, koi kena. Nohole pauri jabo. Moi khan tak pauri jai. Bacha khan pra tu janibo na ki to, moi khan nakoile, kobo lage, koi dibi, aji pra. Itu nisina, ai kena, oi, Nyang, ai, bi, sob ai kena, jing up kuri na, kurise. Hoile bi, Chingla Ubu pra to, Hao bi hobo, mai bi hobo. Chingphoi, Chingla, koi kena lagi dia. Aji tak jai ase. Wakha hi nohoi, Angpan hi nohoi. Chingla Ubu ko to, Chingphoi Chingla. Itu ase de. Chingphoi Chingla. Aru Chingphoi koi, moi to Chingkho. Eneka Ubu time te tak, matha kata kati time te tak, eneka relationship banai dina lagi dia to. Aru itia tumi khan itu pra bhal pra, poila to eni jama kuri kena, mailok kuri nai, chara chari hoi thakise. Itia to Chingkho manu Nyang te kiman ase? Maiki. Nyang maiki bi Chingkho te kiman ase? Eneka relationship opor te chongling nada hoi kena ja nimite bishi moikhan Chingkho Chingla khushi hobo etu lage. Etu nisina next generation etu dunia Isor na tak Chingkho Chingla relationship to thakibo. Nimite Chingkho bacha khan ke bi apni khan bi Chingkho Chingla laga relationship to koi dibi. Moikhan bi koi ase. Eneka moikhan dunia nahara tak eneka thakibo koi kena janai di ase. Ami la kotha yate khatam kuri ase. God bless our relationship. Thank you. Bishi khushi paise. Nyang Chingla mata nishina ahise. Kam ki ki bishi howa pra tu kobole thaka bi pahori thaki pare. Hoile beya napabi. Kile etu relationship thaka pra hi mati amang log paise. Khushi paise. Khushi pai kena amang khan yad kuri thakole mine de olop chutu mutu gift di ase.